Nihang Karbiang long BJP atom armung pangramamai kedo Bukazana long KSA atum son pho akemang ason pen pini bike kapachajeng pon Hawarka Development Block pen kipipon hemso keron keceng Karbi X Revolutionary United Forum atum pen District Press Club of Karbi Anglong asai hem along perang kiamai kangni Karong don marle pinani kang sama berta long peneli thane monosingti pini keceng sia berta Nihang Karbi Anglong BJP asai hem Otol Bihari Baspe Bhavan along pini BJP asong atum mass joining amai kedopon Labang somai long jase met Congress lapen APHLC asong atum BJP rancade asong along cing bedon tanglo non hejong kedam tang Karbi Autonomous Council MSC kilik along Congress pen karjab dun sarjek ingti BJP asong along cipauk dun tanglo alang lihin pen Congress atum kacari aron aningkang samse ajoine si pini BJP cing bedon nang kokolopusi ning Jepon Sarjeng ingti along ari sangho atum ong dung pen Congress CO si pini BJP anat cing bedon tanglo an pada non hejong rong pang thir along arat kaduk kabe pen don thongke bra pho arat atum APHLC along pen CO si pini BJP along chipau dun tanglo labang somai long MLA Rup Singh Teron pen APHLC amai phu JI Kathar aphan pinangan lamthe arbokpon an parta MP setame JI Kathar aphan pinangan aningkang samsi lapen owe kimi atau aphan kipaklem thap ki chok po alam hepen JI aphan arbokpon Karbi Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen setame Karbi Anglong kaching thor amo aputhak kacharli amo aputhak boreng avarsai aputhak mesen pen lamthe piklang pon an parta rongpang thir arat kiduk kisung along APHLC atum ki thang natta kerap pirunde JI Kathar ta DC kidotang abang pulo bon setame ting e plangta rabun thek posi albok pon aje bang report Karbi Daily News Bharatiya Janata Party long si arni israme nangganun mamlo basi hala support hot kemang hu apatame pininili rata thenga tame sisikaro lason thakha kepamang hu leadership ake hai jai Kathar pe lalang kanselang tung atoyani tung amis gai bangke Karbi Anglong East West angkang pi rong atok anu kidu kela aratun same nang tu matha pami nangi lason kimang hu misgat nangi pialong nang tu project de nai busi nili pini laso jon mass joining program nong nege dak lo rata tu athe nil tu dak dipu akot bujata kali Guwahati High Court nong sil tu case kipidam case kipi boleh ki joy kali tangka poisa lok ata ke kharcha nai basong bong same nil tu rong arat nil tu bang pa cirung si khorosan tong nasi an kacida nong bong same nil tu bang kladak rema hai mata nang khan dekhe rat pini lasara la kacito ararang game ba manping do angno to min thai khan bachini lo kes ke thai rem tan tu ba jai Kathar tung nang than nang jong dun autiu tu pini tamne kladak nang khan dekhe ini ne sine tum ro kidu kala kala tum ban poi jona bachini pantare lasi pini neli kabdo ka be hana chuniri kang tum lason rong atok anu kidu be arat phan akhi ga be arat phan akhi ke padam ji phan nang than ngi mum ke chok che alidar se rong du dame ki kale de ribanji pini bangso ma joining program along mate team Karbi Anglong kitapon Dr. Tuliram Ronghang CM Karbi Anglong Autonomous Council pen senglok MP la pen MLA Bangpli MEC Doan Council Chairman pen senglok lo bangso anglo sameni di rak pini da kasi tong aphan ame kladak men setam tholo APHLC atum alang letum ke lam ninge thek tik hai same iri thong alam jo ikerap lo ka dekhe non nili tum han la da don thong ke bra phor rong bang thelo ma kidu kisung along selame Dr. Tuliram Ronghang sar si nili tum han lada kidu kisung rat phaname ting bandil trikpi nang bipo poisa tame hem ga chikim bhan
lang isi sino people bo lapen kiju na lang pen senglok kardong mahem pen senglok kacile ngaphan toar punon lapen ke haladak slab cover ke thoni ta do lapen alang ni tum door blue along le ta me la don ke pra phokana ki people lo KSA तुमचे पातिर पिपॉन से पिनी बुकाजान आहवार आलो खुम फारो के थम सुसे आबाइक कपाचे जेंगपॉन KSA बुकाजान रीजनल कमिटी अमाय पोलाल सिंह इंची चुनबांग नोबिन रंगपी आ तुम जापन लेंसी KSA तिरि पी अमाय पोथांग सिंह तिमुंग चुनबांग बुधाते रांग राजू इंती बालेराम इंती बनवास के लेंग दविर फांगचो लापेन हारवा रीजनल कमिटी लापेन डिफो रीजनल कमिटी लं माइफु चुनबांग लापेन पिनांग आन KSA सेंट्रल कमिटी लं क्लेमबांग फटुम चितोंग दुन labangso baik pacha jengpon along sonpho akebangdo ke chengsi tongse court pen article 244A mate karbenglong arat akar I hempek kang thim ajai mek pachon serak nangji hini angdeng inglong aso kali atum aphan trading license pilongle ke thomang deng stop nepotism culture in job appointment in Karbeng Autonomous Council pli angdeng inglong aso kali atum aphan longle apata pilongle pho angdeng tong se kotpen inglong aso kali atum aphan Karbeng Autonomous Council atum voterless inhan bek nangji ada por phai kri siapor malong pen dilai siloni jan pen hanjang lang so along chingrum si ahiring tangrak angtong pathedung pen bike pachajeng ponsi amrajan garam pani pen vurponsi bokajan town CCI pen puthot khatkhati la pen lahorejan pen khatkati donkam ke pathu aklam alongan palisi bike pachajeng pon video journalist mo veteran along trison lek thela pen james on teron report ka Daily News Karbi local ya song hin pen inidak bokajan harwar labang so peace and awareness rally ki joine gila lo litum penang ana demand do hala bang so demand ken litum aprangsi gila lo itum phan Karbi anglong lapen dima hasau pen phan ajak ding flui pen litum article 244A na pachung bidang jitu ningkan kikep so se litum ki hang kataram awe apran amui kedam nang bon tame central government punon pun state government punon kan initiative NA protam de litum Karbi khai tum do joy poma kecak lun poma hala bangso kecak lun le japan puthot Karbi rat pachung inkur bonodi amek okhang bonodi Ini tu kisong se kisong pame me kisong kami itu ot tip tante ini tu kemang mau apa bang tingam di gaji lapen pining menghejong election campaign ahud Assam Chief Minister Dr. Himonto Biswa Sharma kani je pondo je inglong aso kali je teman tame long le pata lapen jadi nasi ala bangso alama bang ini tu Karbi do chali aso ingin mengki dong tin sekte hala bangso kachi donu thekte hala bangso ningki ku ngi paklang bate inglo so farman si rati tekji ati kado kabeta chinilo Karbi anglong kapen di mahasau Sixigen district rodangte inglong asu tuan kirai ko majakong hala bangso kirai ko majakong si non ke central government state government nangki priji nangki bonlet priji pasi bor irong lasi hala bangso nangki priji hala bangso nangki bonlet nangki Karbi ko ni song ke bokki bang dilang itu anu de chino bukte lapen kachi song ame de bang la anu pangkang ko bokki lapen ini tumlong inglong aso kali dera khai tum apit ong ini tum non ke central government state government tum nangki priji nangki voilet priji pasi bor irong lo lasi hala bangso nangki priji hala bangso nangki voilet jelong ke Karbi local ya song hun ke moki wang jilang hi ani de chino dun te lapen kachi song ame de bang la anu se si pangkang kon bomji pusni ning kon thik lapen ini tumlong inglong aso kali dera khai tum apit ong ini tum autonomous council ong interfere pik anlo bining di thotame inglong aso kali dera tum Karbi anglong autonomous council election long ticket long du long lo kupu pene cepai det lo pasinon autonomous council long inglong aso kali dera tum phan kewang jilang ni executive member pek pondet protang de hala bangso abangta Karbi long autonomous council na simo situation henoda protang responsibility energy council pe non kewang jilang ni nilitum demand mokha khangata initiative and a protang te nitum kachi song mang ke ington pon thek thedet po achala bangso kachi song ington te delo protang te Karbi long autonomous council mo Karbi long lo pc situation henoda protang alang nitum si responsibility energy ate alang nitum competent authority lo asi alang nitum competent authority lo Karbi rat inglong so khai phan ko son si kerai komjima alang nitum responsibility chen thek langji
Jakhongpo ni phai Cap Arni Hawarkha Development Block Ahin Pen Patir Piponsi Kiduk Kelak Arat Aphan PMAYG Ahimso Kironpon Bangso Ajay Megalong Howard Troxy MSC Atum Jatong Dunsi Chethan Chimum Pen Long Eta Sompon Bangso Mai Long Karbeng Thomas Council Chairman Rajuti So Nomati MSC Rites Inghi Mohamaya MSC Lunsing Teron Hawarkha MSC Ajit Karde Fuluni MSC Kangbura Killing Langpher MSC Modram Lekthe Hawarkha Development Block Video Jiljili 1000 JE Atumpen Chenglok VDC Chairman Atumpen Anpart Hemso Kelongdun Beneficiary Atumta Chetongdun Hemso Kelongdun Atuma Phan MSC Rites Inghi Lapen Lunsing Teron Rajutiso Atum Aredeng Pensi Hemso Kelong Aboglet Setami Pipajer Pon Bangso Hemso Laki Ciklo John Tom Pensi Patang Pon Popura Blok Asai Kia Tumpen Labangso Amailong PMAYG Ahemso Kelongdun Beneficiary Atuma Phan Than Pachini Pon 2 News Text Report Kavidale News Parla 6 arni nil tung masing mai dolo mane ke dam tang ning kan pho blok along itulah hemsu ke tang te dupik itulah kendriya sarkar PMAY hem ke tang te dupik la si none pong ke nitum tai si ningang sam rar pha ningang sam mangala lo sambista homoti da sambista party bandanang pahai lab lo asila so ningang sampen lapen ke dam tang apor hut hem ke tang te dupik asi kes chipi jengjang asila hai kaddo kawe none tumla Sorkar ini detpen along tin ablok along danil itum lason si kahom ripon lapen awareness tak ipon je itum lason claim lu pulang te itum jail ta dam nai nona porke ulai kado be jipi khat pipinlar lapen dela nona ki minang sengson tang ahem anta ne itum la foundation ta ki ponlo lapen la so hoja gota bang tanil itum rar phan ta pachini pa Ini beneficiary long kuana. lap 13 la tinda installment do lage 130 pen siahem ichun jang ekdom. do sorkar mela si scheme bang bunai lo la so teng ben lo lage Abang so hem ante beneficiary tong cheklem ma mate se. lage non nele tum hedi ke dam tang apor hot heglong lo beneficiary than actually ke aron eta teng bang beneficiary than si pinai ha tu ke claim nanggi sita penang an apor nel tum hekpon long lo beneficiary tu matang ka tu det pa hem tang de de kasi non bang kani tum technically video la pen la gram sebok gram sebika la pen ji tu matching bai pon po poson si claim pon image ma ahem pa time la bang non nel tum asai deng mom lo Kitang tang ning kan sedami ke sumana de malong suman homosti long kitang tia hem tu la sobat hakti lo. la so putha ke non nel tum example mohamaya non nel tum komani pen rapon det pa hem bang ni tum patang pon det ti lo itum ko pene long pen che adjust mon lo ate ni tum kemang ta ke dam tang apor ranta la kiduk ke la pan ko sonsi sarkar hin pen kipi pon ma la so ke patang ares pon simbol ke tum dak local representative ta do ti asin lahai mang ni tum ke sumana dim lo make gucerap no la betil KERUF Asong Atumpen District Press Club of Karbi Anglong Difu Asai Hemalong Perangkya Mai Ke Pha Karbi X Revolutionary United Forum along resin kang tangki out asong KLNLF KPLT UPLA PD CK Atum MOS Alamdon Chetok Det Pen Karbi X Revolutionary United Forum Amahang Patheglo Pinilabang So Amai Long MOS Alamdon Kacetok Clouds Kedoan Kapacun Pondap Prangji Aphan Sikarbang Thomas Council Goal Lapen Goal Atum Aphan Ketuning Dedak pada pon KNLF, UPLA, PDCK, KPLTR, KPLTM, Lapen, KPLTC Atum Mahin Pen Damtang Karbi Long Accord Karbi Accord 2021 mate MOS 2021 Aputan Lamthe isi ini Sorkar Bok Athengno Lamthe ke Pangdak Pen Bilta Ong Chutai Along Pachethang Kondo Damtang Aningka Nari Apor Along Abarin Receive Don Asong Song Chok 6 Militant Organization Atum Lapen Sorkar Go India Go Assam Angong Kachingwai Pachetonsi Lamdon Mate Karbi Accord 2021 MOS 2021 Delhi Along Chitopolo Lamdon 2021 Ateng Sorkar Go India Go Assam Atumahin Pen Lamdon Alam The
angdeng pi angdeng so kito anta kepacun daprang nangji arpu mate moral responsibility do lapen ke claim ponji alam jak tadu lapen jongdame lamdon kepaduia farman lapen kepacunji farman si akehai Amit Shah Home Minister of India, akehai Narendra Modi, Prime Minister of India, angge akehai Himanta Biswa Sarma, Chief Minister of Assam, Karbi Anglong batai nang humrilo amparta akehai Tuliram Ronghang, CM Karbi Anglong Thomas Council, honorary doctorate degree, peace and development and unity, uhui kemanta angkeglo, lapen Karbi Anglong Thomas Council tim Karbi Anglong atum Lamdon 2021 kepacun pon nangji arto Lamdon 2021 atengsi tamtang aporalong akehai Narendra Modi Prime Minister of India jota Karbi Anglong pangsi kacing thur asai amu along eta somponong lo Lamdon 2021 MOS 21 kepacun pon pamiji lapen kepaprang ponji aparman of India lapen Kardenglong Thomas Council tim Kardenglong atum abarim resim keot asong atum apang rapcari atawar awar sai mate political rehabilitation political will u amuton pincong nanggi mate atawar ko nanggi apolo monta non radet athengnu along keklang take Lamdon 2021 MS 21 apang kemisen lapen ding te kipi awe lapen saya kita cuci nalong kepangkri kepanung asong tisek ponong Lamdon MOS 2021 ateng pen go India go Assam lapen Karbinglong Thomas Council tim Karbinglong atum lamthe kecipi alam cak doa napuka ardi arku responsibility citeng pon pen saya kepacun pon pamit kegi apang akeng kam kaciyor kenang sotu walam the panongsi abaring risim to asong song sokatum mate kerap amate Karbi X mose United Forum asong inpen kacunegi epil alam thi pangdak mose pilta Pakistan kono Don Marley pinane kang sama beda mengelapan sekali ton poneglo dometak me